بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate, most merciful. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Is there not a period of time when each human is nothing yet worth mentioning? إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. For indeed, we alone created humans from a drop of mixed fluids in order to test them, so we made them hear and see. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. We already showed them the way, whether they choose to be grateful or ungrateful. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Indeed, we have prepared for the disbelievers chains, shackles, and a blazing fire. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. Indeed, the virtuous will have a drink of pure wine, flavored with camphor. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. From a spring where Allah's servants will drink, flowing at their will. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. They are those who fulfill their vows and fear a day of sweeping horror. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. And give food, despite their desire for it, to the poor, the orphan, and the captive. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Saying to themselves, we feed you only for the sake of Allah, seeking neither reward nor thanks from you. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. We fear from our Lord a horribly distressful day. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. So Allah will deliver them from the horror of that day and grant them radiance and joy. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. And reward them for their perseverance with a garden in paradise and garments of silk. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. There they will be reclining on canopied couches, never seeing scorching heat or bitter cold. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. The garden's shade will be right above them, and its fruit will be made very easy to reach. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. They will be waited on with silver vessels and cups of crystal. قوارير من فضة قدروها تقديرا. Crystalline silver filled precisely as desired. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. And they will be given a drink of pure wine flavored with ginger. عينا فيها تسمى سلسبيلا. From a spring there called Salsabil. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. They will be waited on by eternal youths. If you saw them, you would think they were scattered pearls. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. And if you looked around, you would see indescribable bliss and a vast kingdom. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. The virtuous will be dressed in garments of fine green silk and rich brocade, and adorned with bracelets of silver,
and their Lord will give them a purifying drink. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. And they will be told, all this is surely a reward for you. Your striving has been appreciated. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Indeed, it is we who have revealed the Quran to you, O Prophet, in stages. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. So be patient with your Lord's decree, and do not yield to any evildoer or staunch disbeliever from among them. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Always remember the name of your Lord morning and evening. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. And prostrate before him during part of the night, and glorify him long at night. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Surely those pagans love this fleeting world, totally neglecting a weighty day ahead of them. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. It is we who created them and perfected their physical form. But if we will, we can easily replace them with others. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Surely this is a reminder. So let whoever wills take the right way to their Lord. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. But you cannot will to do so unless Allah wills. Indeed, Allah is all-knowing, all-wise. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. He admits whoever he wills into his mercy. As for the wrongdoers, he has prepared for them a painful punishment.